Nii, mina ei ole tegelikult ainus ettekandja, et mina ja Agnes Luhtaru Tartu Ülikoolist oleme rääkijate rollis, kuid publiku seas on kohal ka Krista Liin ja Jaagup Kippar, kes loodetavasti aitavad meil ka vastata küsimustele. Ettekandes tutvustame Tartu ja Tallinna Ülikooli ühisprojekti eestikeelse teksti automaat korrektuur seniseid tulemusi. Projekti eesmärk on arendada edasi nii eestikeele õigekirja kui ka grammatika kontrolli vahendeid ja teha need kättesaadavaks ühtse tööriista komplektina. Õigekirja kontrollis oleme proovinud statistikapõhist lähenemist, kus parandusvariandi tõenäosust hinnatakse sõnade sageduse ja konteksti alusel. Grammatika kontroll, mis tegeleb lausetasandi vigadega, tugineb neuromasintõlkele ehk ühekeelsele Eesti-Eesti masintõlkele, kus vigane lause tõlgitakse korrektsemaks lauseks. Ja korrektuuri vahendite komplekti esimene versioon on koodivaramus juba kättesaadav. Seal on hetkel 2 grammatikakontrolli ja 3 õigekirja kontrolli mudelit, mida saab kasutada nii ühekaupa kui ka jadana, näiteks esmalt õigekirja kontrolli ja seejärel grammatikakontrolli mudelit. Ja mina räägin statistilisest õigekirja kontrollist, mis on keeles sõltumatu ja suhteliselt vähenõudlik lahendus, mis võimaldab konteksti tundliku veaparandust. Kontekstiga arvestamine on oluline näiteks juhul, kui vigane sõna on homonüümne tegelikult olemasolevaga. Näiteks, kui sõnast väga on ära jäetud ä-täpid ja tulemus on vaga. Ja niisugusi vigu kipuvad tegema pigem eesti keele kui teise keele õppijad. Vähenõudlik on see lähenemine sellepärast, et treeningandmetena on tarvis üksnes korrektse keelekasutuse näiteid, ehk siis ei ole vaja kasutada kas autentseid või sünteetilisi keelevigu. Ja treeningkorpuse alusel koostatakse statistiline keelemudel, mis põhineb sõnade ja sõnajärjendite ehk n-grammide sagedusel. Ja see, kui pikki n-gramme arvesse võetakse, kas sõnapaare või nii sõnapaare kui sõnakolmikuid, sõltub juba kasutatavast algoritmist. Ja meie katsetasime 3 algoritmi. Esimene neist on saanud nime oma looja Peter Norvigi järgi, mis genereerib võimalike parandusi tähtede lisamise, kustutamise, asenduse ja nihutamise ehk ümberpaigutamise teel. Ja algselt tugines parima parandusvariandi valik ainult üksikute sõnade sagedustele, kuid meie kasutasime paranduste reastamisel biigrammid ehk sõnapaaride andmeid. Nüüd järgmine algoritm Sümpspell töötab tunduvalt kiiremini, sest ta taandab kõik võimalikud tähemuudatused kustutusteks. Samas ei arvestada alati konteksti. Biigrammidest lähtub ta ainult juhul, kui ta üksikute sõnade loendist ei leia piisavalt sarnast vastet, ehk vastet, mis erineks ainult ühe tähe võrra. Kolmas algoritm Jamspell on samuti väga kiire, sest ta on Sümpspelli optimeeritud edasiarendus ja ta arvestab alati paranduste hindamisel konteksti, nii bi kui ka triigrammidega, ehk siis võtab arvesse kuni 2 eelnevat ja järgnevat sõna kontekstina. Ja meie eeldus oli see, et statistiline õigekirja kontroll võimaldab täpsemini parandada keeleõppijate vigu kui sõnastiku ja reeglipõhine lähenemine, mida on seni eesti keele õigekirja kontrollis kasutatud. Nimelt me proovisime korrigeerida õigekirja vigu eesti keele kui teise keele õppijate tekstides ja kahjuks ei saanud piisavalt rahuldavaid tulemusi. Tegelikult oli õige parandus variantide hulgas sageli olemas, aga ta ei olnud välja pakutud esimesena. Ja sellest ei ole kahjuks kasu olukorras, kus on tarvis automaatselt asendada vigane sõna korrektse sõnaga. No, näiteks, kui on vaja tekste automaatselt märgendada või ka grammatika kontrolli eeltöötluse etapina, kui kasutada õigekirja kontrolli. Ja me võrdlesime siis 3 statistilist õigekirja kontrolli algoritmi 3 olemasoleva vahendiga. Et esimene neist on vabavaraline speller Vabamorf, mida me siis ka esialgu testisime, mida ma kirjeldasin. Ja 2 on kommerts tarkvarad, et Microsoft Wordi ja Google Docsi tekstiredaktoris olevad korrektorid. Esimene neist meile teadaolevalt on ka sõnastiku ja reeglipõhine, teine peaks neuromasintõlkele tuginema. Ja statistiliste spellerite treenimiseks võtsime materjali 2019. aasta ühendkorpusest.
Jamspelli ja Norvigi spelleri puhul kasutasime koondkorpuse valimit, mis koosnes umbes 6 miljonist lausest ja moodustab umbes poole koondkorpuse materjalist. Sümspel vajas tervet ühendkorpust, mille põhjal me siis üksikute sõnade ja piigrammide sagendusloendi koostasime, et nii viisi me saime temaga parimaid tulemusi. Kuigi võin juba etteruttavalt öelda, et need jäid siiski alla teistele spelleritele. Ja testmaterjali võtsime Eesti vahekeele korpusest, kasutasime eesti keele tasemeeksamite loovkirjutisi, mis hõlmasid kokku 309 õigekirjaviga ja neist 46 juhul oli tegemist liitveaga, ehk siis õigekirjaviga kattus mingi muu keeleveaga, näiteks samas sõnas oli ka algustähe või vormivaliku viga. Tekstid olid morfoloogiliselt märgendatud konluu formaadis, kus valikulise märgenduse tulpa oli lisatud veamärgendus. Ja märgendatud oli mitte üksnes õigekirjavigu, vaid eriliiki vigu, välja oli toodud parandus. Kuid meie siis võtsime hindamisel arvesse üksnes õigekirjavigu, vaatasime eraldi nii vea tuvastust kui vea parandust. Ja võtsime arvesse esimest parandusvarianti. Ning vaatasime nii täielike kui osalisi parandusi. Osalised parandused siis liitvigade puhul, et kui näiteks sõna õigekirja on küll korrigeeritud, aga vorm on jäänud parandamata, siis spelleri puhul me lugesime seda ikkagi edukaks paranduseks. Nüüd siin on välja toodud veatuvastuse andmed. Täpsus näitab siin seda, et kui suur osa spelleri tehtud muudatustest on õigustatud. Ehk siis tegemist on tõesti vigase sõnaga. Ja näeme, et see näitaja on suurim Jamspellil ja vabamorfil. Samas saagis näitab seda, et kui suur osa õigekirja vigadest on üldse üles leitud. Ja see oli kõigil kolmel juba olemasoleval spelleril äärmiselt sarnane. Uutest katsetatud spelleritest oli parim Jamspell, kuid jäi siiski mõnevõrra maha. Vea paranduse puhul näitab täpsus seda, et kui suur osa spelleri tehtud muudatustest on viinud õige paranduseni. Ja siin näeme, et kui Google oli vea tuvastuses kõige kehvem, sest ta kipub tegema tarbetuid parandusi, siis vea paranduse täpsus oli tal parim. Ja Jamspelli oma on sellega liigi lähedane, teised jäävad siin tublisti maha. Vea paranduse saagis aga näitab seda, et kui suur osa õigekirja vigadest üldse sai korrektselt parandatud. Siin on Google üsna võimselt esirinnas, aga kõigist ülejäänud spelleritest saavutas Jamspell talle kõige lähema tulemuse. Nüüd kokkuvõttes saab öelda, et nii Jamspell kui ka tegelikult Norvigi speller edestasid veatuvastuses Google korrektorit ning veaparanduses Vabamorfi ja Wordi korrektorit. Samas veaparanduses oli kõige parem Google ja veatuvastuses Vabamorf, ning Jamspell saavutas mõlemal juhul neile ligi lähedase tulemuse, ehk siis ta toimis võrdlemise hästi nii õigekirja vigade tuvastuses kui ka paranduses. Enim tarbetuid parandusi tegi Google, kõige vähem siis Jamspell ja Vabamorf. Ja oli näha, et Jamspell ja Norvik suutsid pakkuda kontekstitundlikke parandusi, no näiteks tõdida, tõdeda, mitte tüdida, nagu pakkus Vabamorf esimese variandina. Kõige paremini tuli Jamspell ka homonüümsete vigadega toime, see sama väga näide, mille varem tõin, või näiteks kuued kuud, fraasis 12 kuud. Nii et edasisteks katsetusteks võtsimegi sellest tulenevalt Jamspelli ja proovisime treenida erinevate ühendkorpusest võetud andmetega teda. Et ühelt poolt siis varem, kui me proovisime kasutada tervet koondkorpust valimi asemel, me ei saavutanud paremaid tulemusi. Kuid me kombineerisime nüüd koondkorpust teiste alamkorpustega, mis peaksid hõlmama samuti standardsemat keelekasutust, ehk siis Wikipedia korpuste ja teadusartiklite korpusega. Ja püüdsime kasutada siis kas seda materjali tervikuna või valimit, kus need alamkorpused on oma vahel tasakaalustatud. Samas aga proovisime ka veebikorpuse materjali kasutada, mis küll eeldatavasti päris standardset eesti keelt ei esinda, aga eesti keele üldkeele tendentsidest ta peaks ikkagi andma spellerile üsna hea aimduse, et ta peaks valdavalt kajastama korrektset keelekasutust. Ja proovisime siis tervet veebikorpust ja veebikorpuse valimit rakendada. Ja samuti kombineerisime koond- ja veebikorpuse materjali erinevas vahekorras, kas üks ühele või siis 10 ühele, nii et kirjakeel domineerib ja veebimaterjal siis lisab natuke mitmekesisust sinna. Ja vea tuvastuses
ja ka veaparanduses tegelikult andis parima saagise meile endiselt see 6 miljoni lausega koondkorpuse valimil treenitud mudel. Samas suurim täpsus oli terve veebikorpusega treenitud mudelil. Ehk siis tarbetuid parandusi ta tegi alla 6%. Ja nende kahe vahele jääb täpsuse ja saagise poolest nüüd siis koond- ja veebikorpuse materjali kombineerides saadud mudel, siis oli vahekorras 10-1. Nii ja ma ei ole öelnud, mis see müstiline F0,5 koor siin teeb. See on siis näitaja, mis kombineerib täpsuste saagist, ehk ta on täpsuse ja saagise kaalutud keskmine, mis annab täpsusele 2 korda suurema kaalu. Ehk siis me lähtume eeldusest, et suurem probleem on see, kui korrektne sõna parandatakse vigaseks, kui see, et mingi viga jääb üles leidmata, nagu kasutaja seisukohast. Ja veaparanduses siis samuti on näha, et veebikorpuse täpsus oli suurim, kuid koondkorpuse valimiga oli saagis suurim ja kõik ülejäänud 3 eriliiki treeningkorpust, mida me kasutasime, siis jäid kuhugi nende vahepealne täpsuse ja saagise poolest. Võib-olla selle kõrval, et nüüd veebikorpus oli suurima täpsusega ja koondkorpuse materjaliga treenitud mudel suurima saagisega, oleks huvitav välja tuua see, et kui kasutada standardsema treeningkorpus, siis see materjali suurendamine tulemusi ei parandanud. Pigem nagu lisas müra. Aga samas veebikorpuse puhul, mis esindab sellist mitmekesisemat varieerubamat keelekasutust, siis seal andis maht eelise. Ja kompromissi võiks pakkuda siis mudel, mis on treenitud suuremal määral, teeme kirjakeelse ja vähemal määral veebikorpuse materjaliga. Kokkuvõttes sõltub ju mudel kasutaja vajadusest, et kas on vaja pigem leida võimalikult palju vigu üles või pigem on oluline, et võimalikult vähe tehtaks tarbetuid parandusi. Nii et seetõttu on ka siis koodivaramus praegu 3 mudelit kättesaadavad õigekirja kontrolliks ja siit annan sõna edasi. Nii, tere ka minu poolt. Kais rääkis teile spellerite arendusest ja ma räägin, mida teha, kui on näiteks ühildumuse vead või sõnajärje vead ehk grammatika parandusest. Ma tutvustan teile 2 erinevat meetodit, mis mõlemad põhinevad neuromasintõlkel, aga väga erinevatel viisidel. Esimene neist vaatleb grammatiliste vigade parandamist kui ühekeelset masintõlget. Ehk veaparandus on just kui tõlkimine vigasest tekstist korrektsesse teksti, just nagu tõlgiks inglise keelest eesti keelde. Teine meetod keskendub mitmekeelse masintõlke võimekusele. See suudab kodeerida ja dekodeerida teksti viisil, kus me saame veaparanduse ilma üldse ühekeelseid näiteid näitamata. Tutvustan teile kohe neid meetodeid lähemalt, aga ma mainin ära, et veaparanduse meetodite treenimiseks on vaja paralleellauseid vigastest ja korrektsetest tekstidest, mida meil eesti keele kohta on tunduvalt vähem kui inglise, näiteks inglise või saksa keele puhul. Ja seega meetodid, mida me oleme valinud ja arendame, on suuresti ajendatud sellest, kuidas kasutada muid ressursse ära. Ja meie esimeses meetodis me kasutame ära ühekeelset teksti. Nimelt me võtame ühendkorpuse teksti, genereerime sinna vigu ja kõigepealt treenime ühekeelse masintõlke mudeli nendel andmetel, et see saavutaks baasoskused, kuidas teksti kodeerida ja genereerida ja vigu parandada. Ja seejärel võtame päris inimeste loodud vigadega laused ja kasutame neid edasi treenimiseks. Sünteetilised vead, mida me genereerime, on väga lihtsalt lisamine, kustutamine, vahetamine, asendamine, tähe ja sõna tasemel, suvalise sõna või tähega välja arvatud sõnade asendamise puhul, kus me kasutame tagurpidi spelleri meetodit, mis valib natukene sarnasema sõna, kui oleks suvaline sõna. Ja meie teine meetod, mis põhineb mitmekeelsel masintõlkel, me kasutame süsteemi, mis on treenitud 3 keele ja seega 6 suunaga, ehk siis igast keelest teistesse keeltesse.
Ehk siis see meetod ei ole näinud eesti keelest eesti keelde teksti üldse. Ja kuidas see mudel vigu parandama õpib, on väga huvitav. Nimelt on mitmekeelse masintõlke mudelitel imetabaline omadus õppida tõlkima keelepaaride vahel, mis on küll süsteemis olemas, kuid mille andmeid ei ole mudel näinud. Ehk kui on tõlge eesti keelest inglise keelde olemas ja inglise keelest saksa keelde, siis see mudel õpib ka eesti keelest saksa keelde tõlkima. Ja veaparanduses tuleb see kasuks nii, et meil on küll süsteem, millel on eesti keelest saksa keelde tõlge olemas, kuid meil ei ole eesti keelde tõlget, mida me saame sealt küsida. Ja tuleb välja, et see tõlge parandab vigu. Ja sinna süsteemi saame me lisaks lisada ühekeelse keelepaari ja samu juba õpitud oskusi kasutades lisaks edasi arendada selle veaparandusvõimekust. Ja me hindame mudeleid märgendatud lausetega ja eesti keelele kohandatud M2 scoreriga, mille kohta on homme ettekanne. Kindlasti minge kuulema, nii et ma täpsemalt sellele ei peatu. Aga näitan teile ka siin täpsust ja saagist meie seni parematel kombinatsioonidel. Ehk kõige parema täpsusega, ehk kõige vähem vale või liigseid parandusi tegev meetod on sünteetiliste vigadega. Kõigepealt esmalt treenitud mudel, mille saagis, ehk siis palju kõikidest vigadest ära parandatakse, on väiksem. Aga vastupidi neuromasintõlkel mitmekeelsel põhinevad kombinatsioonid parandavad rohkem vigu, kuid teevad rohkem liigseid parandusi. Ja spelleriga kombineerimine ja lisaks veaparandusmudelitega edasi treenimine aitab kaasa. Ja F-skoorilt on parim jällegi sünteetiliste vigadega, sest selle täpsus on kõrgem. Ja me analüüsisime ka natukene veatüübiti, aga sellest mõni teine kord. Ja. Okei. Siia ikkagi ette nagu taustaks, et ma arvan, et inimestele pakub ju tegelikult huvi, et mis liiki vigu, siis kui hästi saab praeguste süsteemidega parandada. Ja siin on need kaks kõige kõrgema F-skooriga varianti praegu. Üks on siis mitmekeelne neuromasintõlge, mis on kombineeritud koonkorpusel treenitud spelleriga ja teine on siis sünteesvigadel eeltreenitud ja seejärel keeleõpijate vigade ja nende parandustega treenitud grammatika kontrollija. Et siin on siis näha, et kõige paremini tulevad nad toime puuduva kirjavahemärgi lisamisega, õige kirjavigade parandamisega, vormivaliku parandamisega, liigsete sõnade kustutamisega ja algustähe korrigeerimisega. Et ülejäänud vealiigid, mida me oleme siis, mis on seal märgendatud testmaterjalis olemas, on natukene kehvemini tulnud toime. Kõige halvem on praegu kirjavahemärgi ja asendamine. Et sellised tulemused. Ja kui te küsite näidete kohta, siis paar näidet on meil ka varuks. Et siin siis on nüüd kaks grammatika kontrollimudelit ilma spelleri eeltöötluseta. Ja on näha, kuidas siis natukene erinevalt need süsteemid toimivad. Et sünteesvigadel eeltreenitud grammatika kontrolli ja parandab esimese lause täitsa laitmatult ära. Siin on siis mitu häda sõnad, kõike need probleemi on kõik vormiveaga ja lisaks on siin ka veel sõnajärjeviga. Aga esimesel juhul on siis parandus laitmatu. Mitmekeelne neuromasintõlge teeb tarbetu paranduse, muudab sõna natuke sõnaks natukene, aga tegelikult see lauset ära ei riku. Et meie automaat eestimisel praegu saab ta karistada selle eest, aga tegelikult kui nüüd inimene seda lauset hindaks, siis otseselt ta ju kehvemaks ei muutu. Sõna kõik on siit vahelt ära kadunud, aga tähendus see ju tegelikult ei mõjuta. Kui me räägime nendest probleemidest, siis kõik need probleemid on tähenduselt ju identsed, lihtsalt rõhk on natuke väiksem. Nii et mõlemad korrektorid saavad täitsa kenasti hakkama. Teine näite lause, ma tahan külastada Tartu. Siin on siis näha, et sünteesvigadel eeltreenitud grammatika kontrolli ja parandab küll ära vormi, aga algustähte ei paranda. Mitmekeelne neuromasintõlge muudab Tartut õigeks, aga samas teeb sõnajärje vea, mis algselt märgendatud ei olnud.
Samas jällegi ka see sõnajärg on aktsepteeritav, küsimus on siin rõhuasetuses. Ja siis on meil paar näidet veel selle kohta, et kuidas siis õigekirja korrektori kasutamine eeltöötluse tapina võib grammatikakontrolli paremaks muuta. Et siin on näha, kuidas speller parandab alguses ära ühe õigekirjaveaga sõna, soobiva asemel sobiva. Samas mitmekeelne neuromasintõlge parandab ära ülejäänud sõnad, et poodist muudab sõnaks poest ja sõnavalikuvea parandab samuti ära, et sõprade juurest asemel on sõprade käest. Ja kui nüüd neid kahte kombineerida, et võt selle sõnaga soobiva ta ei saanud algul hakkama ja pakkus hoopis soobiva sinna välja. Aga kui talle sisendiks läheb nüüd see spelleri väljund, kus on sobiva, siis lõpuks ka tuleb grammatikakontrollijast välja lause, kus kõik need vead on ära parandatud. Ja teine näide, siis ma läksin museumiusi ekskursiooni, peaks olema läksin muuseumi ja ekskursioonile. Siin siis speller on esimese sõna õigesti parandanud, ka õige vormi talle andnud. Ekskursiooni on jätnud valesse vormi, aga õige kirja on korrigeerinud. Ja siin siis on nüüd teine grammatikakontrollija mudel, mis on sünteesvigadel eeltreenitud. Ja see siis ise pakuks välja sõna muuseum vales vormis ja ekskursiooni ta ei parandakski. Aga teises veas teisel juhul me näeme, et nüüd see... Ta toimib nagu speller, aga vähemalt teine parandus on parem, kuigi endiselt mitte laitmatu. Et sellised näitad. Ja suur tänu. Ja väga, väga palju tööd tehtud ja statistikat. Ja. Et paraku meil küsimusteks aega pole, aga võib-olla üks selline nagu tavakasutaja küsimus lihtsalt, et me teame, et inglise keele jaoks on neid tohutult palju selliseid ilusate väliskasutaja liidestega grammatika ja õigekirja spellereid, eks ju, et no Scribens ja Text Inspector ja Collocate, et väga palju, et millal siis eesti keele jaoks ka tekib selline kasutaja liides, mida tavakasutaja saab täiesti kasutada? Loodetavasti üsna pea. Et me siin arendame veel edasi neid vahendeid, tuleb teine versioon aasta lõpuks ja kasutaja liidesega ühelt poolt on avaldanud huvi tegelda RIA, et meie tegeleks rohkem andmeanalüüsiga, aga meie enda visioon on siiski selline teksti hindaja, mis parandaks isegi rohkemat kui keelevigu, et näiteks määraks teksti keeleoskustaset, määraks selle keerukuse astet, annaks nagu mitmekülgsemat tagasisidet, võib-olla stiilisoovitusi, et selline rakendus täpselt kuupäeva ei julge öelda, aga kindlasti me selles suunas mõtleme. Ootame väga. Nii, aga nüüd lõpetame ja kohtume täpselt tunni aja pärast, et nüüd on meil lõuna. Aitäh.